Komandu PNTL Munisípiu Dili sei halo patrullamentu tama sai bairru iha selebrasaun Natál no Tinan Foun hodi prevene konflitu. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hatún ona despaxu ba komandante PNTL munisípiu sira hodi orienta membru sira hotu atu fó seguransa iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. Nune'e PNTL sei hala'o patrullamentu tama sai bairru iha selebrasaun Natál ho Tinan Foun hodi prevene konflitu, nune'e komunidade bele selebra ho hakmatek. Agora daudaun ita halo ona reuniaun ho ita-nia komandante eskuadra sira, xefe seksaun sira tomak, para atu nune'e ita tanba besik ona loron Natál no Tinan Foun, ita esforsu maka'as para halo patrullamentu. I ita sei halo patrullamentu konjuntu, ne'ebé maka diretivas operasionál ne'ebé maka fó sai ona husi ita-nia Komandu Jerál katak ita sei envolve ema hotu-hotu para atu halo operasaun iha tempu kalan. Sei apoiu husi ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, sei apoiu husi ita-nia Polísia Militár, Forsa F-FDTL, hamutuk para atu nune'e bele garante situasaun seguransa liu iha kapitál Dili. Ita komesa ona ita halo patrullamentu konjuntu para atu nune'e tama sai bairru sira, atu haree joven sira ne'ebé maka tuur iha estrada ninin hemu, konsumu alkohol, i ba joven sira ne'ebé maka sempre iha tempu kalan halo provokasaun ba malu iha bairru-bairru. Ita sei toma atensaun maka'as, ita sei esforsu maka'as para halo patrullamentu, hodi halo prevensaun ba krime sira ne'ebé maka komete husi ita-nia joven sira. Aleinde ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili apela ba joven hotu, bainhira selebra Natál no Tinan Foun, labele konsumu alkohol iha dalan protokolu sira, nune'e bele kontribui ba pás. Lúcio Correia, GMN.